Ног вакцинӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг райстой уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ. Коронавирусы ныхмӕ прививкӕтӕ скодтой 200 салдатӕн ӕмӕ офицерӕн. Инфекцийы ныхмӕ вакцинӕ кӕнынц барвӕндонӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыцы амал фӕуыдзӕн Хуссар ӕфсӕддон зылды 60 000 ӕфсӕддонӕн. Вакцинӕйы ног партийы службӕгӕнджытӕм фӕхӕццӕ кодтой ӕппӕт домӕнтӕ сӕххӕстгӕнгӕйӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны пандемийӕйы рӕстӕг тӕссаг низӕй фӕрынчын 2514 адӕймаджы. Уыдонӕй 67% сдзӕбӕх сты. Республикӕйы нырма йӕ тыхы ис маскӕты ӕнӕмӕнг дарыны фӕтк. Нӕ кусынц хиирхӕфсӕн центртӕ, рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ спортивон бӕстыхӕйттӕ.